Гьанчи абуларищха, гӀадамасул тавфикъ, дандебилъи, баракат букӀунила, гъосул Аллагьасда цебе бугеб, Аллагьасдаса хӀинкъиялда рекъараб. Дов имам Шамилие динияб рахъалъги, дунияб рахъалъги Аллагьас кьураб давлаяги хал гьаби, досул додинаб гӀамал букӀинчӀани, доб дозе щвелаанищха? Гьанчи, дир хириял диналъул вацал, жакъа къоги нилъер, дуца хӀисаб гьаби, цо хӀалтӀутӀаги вукӀун как толев инсан, гъос абулеб буго, хӀалтӀутӀа как базе санагӀалъи кколеб гьечӀила дирилан. Имамасда абураб анани, гьаб хӀалтӀи дуца хӀалтӀилъун рикӀкӀунищил абун, дос щибдай абилаан нилъеда? Как толеб хӀалтӀийищ букӀунеб? Балай аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам, доб рогьалил какидаха, жибго фаризаяб кӀиго ракагӀат рогьалил какил гуреб хагъо. Рогьалил какида цебе дуца балеб кӀиго ракагӀат суннатаб какил хирияб бугила гьаб дуниялалдасаги жаниб бугебщиналдасагила. Гъоб щайха нилъеда гъолъул хиралъи бихьулеб гьечӀеб? Балай, нилъеда къимат лъала нилъерго макъам хал гьабун. Дуца хӀисаб гьабе, рогьалил гӀужалъ мун тӀоцеве ворчӀараб махалъ дуда рекӀелъ щиб батулеб? Гьагъабиле нилъер Аллагьасда цебе бугеб къимат, къадру. Гьаб рогьалил тӀавахъарабго хӀалтӀутӀи векеризе, хӀалтӀутӀи кватӀанани, гӀайиб щвеялъул гурони ургъел батичӀунани, гьагъаб буго нилъер макъам, гьагъаб буго нилъер къадру. Кьижулаго дур рекӀелъ щиб ургъел букӀунеб кьижун ккелалде? Метер рогьалил как хутӀиладайиланищ? Ялъунани пуланаб дуниялалъул пикруйищ? Гьагъабиле нилъер къадру. Дов аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадад абураб гьечӀелъулха, дос абулеб буго, инсан хола жинца гӀурму гьабураб хӀалалда. Къиямасеб къоялъ вахъинеги гьавула хвараб хӀалалда. Чан чи нилъер кьижулев радалалде хун ватула. Гьанчи квешаб пикру хваразул гьабиларо нилъеца, нилъерго хӀисаб гьабизин. Мун кьижулаго кинаб ракӀгин кьижулев, дуниялалъул пикру гьабунищ, ахираталъул пикру гьабунищ, гьагъаб хӀалалда хун инехъин лъидал хадун вугев. Гьагъаб буго нилъеца хӀаракат гьабизе кколеб жо букӀине, мухӀкан гьабун.